what I wanna do and what I really think. Time to blow out. Be a little inappropriate, 'cause I know that everybody's thinking it when. Tips. Cocina. Moda. Belleza. Hola a todos, ¿cómo están el día de hoy? Yo soy Camilita, yo les vengo a enseñar una receta súper fácil y no te tomas menos de 10 minutos en hacerla. Así que vamos a ver cómo se hace. Ingredientes: 100 gramos de mantequilla, 4 cucharadas de azúcar, 2 cucharadas de avena, chispas de colores, una taza de harina y un huevo. Agarramos la mantequilla y la ablandamos. Después añadimos el huevo y mezclamos. El azúcar y mezclamos. Vamos añadiendo la harina poco a poco para que no queden grumos. Añadimos y mezclamos. Añadimos y mezclamos. Añadimos y mezclamos. Después ponemos las 2 cucharadas de avena y seguimos mezclando. Ponemos moldecitos y dentro de ellos ponemos la mezcla uno por uno. Después añadimos las chispitas. Sacamos los moldecitos y los llevamos al micro por 2 minutos. Bueno chicas, espero que les haya gustado esta receta. Ya vieron lo fácil que son de hacer. Y no olvides suscribirte en el botoncito rojo que dice aquí abajo, suscribirse, y darle like al video. Recuerda que en la cajita de información te dejo todas mis redes sociales como Twitter, Instagram y la página de Facebook. Bye.